black topping doji, WBM doji, seta kam abangke chekujam. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Okto jari chadap thal kadokave. Pi apotlo ma ke-en nangji. Hemprek tame autonomous state pu tame. Arjun include. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Rubison Karbi Vlogs. O don marli tum. Teron asong atum pen lapen neli pusitame non abangke gari kachonghong lang lapen gari vanglo pulote nelitum pusitame labangso anong iksom pon along chetongdun-ikpo mate dun-ikpo. Lasi nanglitum pusitame labangso vlogs mate labangso video ke kecheng pen kejut an nangdun-ik thor don marli tum, lasi ington dia non. Don marli tum, non abangke nelitum pusitame kedunpo jo. Asap hem pen tebok hoi mati di hilpik na lasi. Jo la hala tu Bolero pickup gari pensi nelitum kedampo. Don marli tum jo gari vanglo, lasi non abang nelitum kedampo, non abang kedunpo pulo jo. Karlu ponlo kedam-ik aphan. O don marli tum, non abangke nelitum pusitame ladak program kebi along an, mate nelitum ladak mei kebi along an nangle-etlo. Lasi non abangke neli pusitame kelelo, dak nangdun-ikpo ma. O ladak hai Longjon adim si kebilo. Karbi Langso Dosmel athai. CM ke non si vangbom lang. Nama haru dah bot. Lasi nelitum ha stage arlo an dun-ikpo, nangdun-ikpo ma. O don marli tum, neli non ke ladak stage along an nangle-iklo, dak neli dolo jo. Monit pusitame dopik an. Non si CM sir ke vangbom lang, alangli ke nanglele lang. Jo. Monit side lo. Gari nanglele do lang. Aha. Oh. Gari nanglele do itang si. Oh, oh. Oh, non abangke la anong-i kesom adim mate la foundation stone pu adim si nelitum non abangke dam-ikbomlo. Hadak pusitame neli nangpaklang pon-ikpo, lasi nanglitum kadokave ta nangdun-ikbom. Oh, Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Pink Master zindabad. Zindabad, zindabad. Amar Singh Tisso zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. President, President. Acha, Joel, details lo. Joel. Prasad, prasad. Bang thai lo mo. অলপ চাইড দিব লাগে, মিডিয়াবিলাক অলপ চাইড কৰি দিয়ক। ইষ্টৰ্ণ লেঙৰ কাৰণে আজি উপস্থিত আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং। ইয়াত উপস্থিত আছে। আমি ইমান বিজি শ্বেডিউলৰ মাজত আমাৰ সেই ৰাইজৰ যিটো বহুত দিনৰ পৰা আশা আকাংক্ষা পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত তেখেতে ইয়াত উপস্থিত থকাৰ কাৰণে তেখেতক মই ৱেলকাম জনাইছোঁ আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগতে আমাৰ লগত উপস্থিত আছে 6 নং লোকসভা সমষ্টিৰ MP মাননীয় অমৰ সিং টিছ' ডাঙৰীয়া, MP election শেষ হোৱাৰ পিছৰ পৰা অমৃত প্ৰথমে আজি ইয়াত উপস্থিত হৈছে। Nelitum chinghon nai, nelitum nai, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Doctor Tuliram Ronghang hai, hai tong thu nelitum MP sir, tong thu ba Karbi Anglong Autonomous Council dak hotel EM ba MDC masla pen danglok, EM kai kai pi atum pen danglok, MDC atum tong thu lapen dak song long japon president pen danglok, keding keding atum kitong sar, kote atum. Kaprek alam ke ningje avelo, athe itum heta, itum ajung lo, churu na pon itum CEM aphan, lapen itum Assam Chief Minister aphan, itum aphan ekanghong. Alang ni kata ningje kan, kata ke, umpanai ke si tourist, si aplis kena. Apotsi dak ketuan mesen ni. Alang ningje kan aphan ka, laso ateng ke si, jadi aphan kilometer 5 kilo, aphi kilometer 10, nong laso bang lo, nong kilometer 5 ni. Oke, aphan churu no. Laso taksi itum kaprek prek. Pini dak, neli kopai ke melo. Neli Bilsingki Rongjangphong Amtereng, laso atovar 5.7 National Standard Roads, mesen dak retaining wall doji, drain doji, lapen ke dak ekdom mesen black topping. Laso rat aphan ilitum along nangchetongdun 6 ST Parliamentary Constituency MP Amar Singh Tisso akehai, lapen ke ilitum along nangchetongdun tho MLA Rupsing Teron akehai, local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Dia Ping Maslai akehai, lapen laso amei along nangchetongdun tho ilitum along dak Chinthong Constituency MAC Abhijit Kro akehai, lapen ke West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amaiphu Rodip Ronghang akehai, dais along kedo PWD Board a Chairman Longsing Tokbi akehai pen chenglok Board a Chairman akehai, kehaipi do-an, lapen ke dak a contractor mata do Dam Construction Private Limited, आपका नाम क्या है? हाँ? Dharmendra. Atovar an nangkeleji. Sabuda bo, ke kali. Pampura an nangkeleji. Non ke kapi goda kachenglo black topping kapi kachengpo. Lasi, ladak dak kali non pini aphan nijok som thupo. Dak Dalimbari. Joyram Engleng CEM manlo, MLA manlo, chitiar rekhe. Dalimbari pen, hu Raja Gangong, atovar ta pini mesen lason atovar, kachala atovar, 5.7, atovar ta pini pen aniyok somdampo, non la tete nelitum somdampo. Hadak 87 crore. Hadak kilometer 24 do. Hadak laso atovar ta pini pen chengpo dak ta. Aniyok kesom kam ta pachengpo. Chiklo jon 16 angbong dak ta petangdetpo. Lasonsi isi isi pen kachingthur atovar nelitum klemponbomlo. Isi isi pen kachingthur atovar. Asai ning klemponbomlo. Lasi nangtum mathanon, non la MLA election aphrang aphrang Karbi Anglong tame pini an kachelar asai ning nangtum theklongji. Tovar pen chenglok, school building pen chenglok, kejun alang pen chenglok dak, Greater Water Supply Scheme, non tame dak, kimbomlo. House to house connection. Ahem hem chok pa connection ji aphan lang akejoi pen mesen alang kejun longji aphan avarsai. La tame kuti 16 atangka dak ta itum klem ponbomlo. Prapjin pen ingpu ponpo. Lapen apar tame dak tourist home pen kevangji atum, foreign nangne, dak alangli maslai kai, alangli nohok hok pen dak vanpo, monit vanpo, dak kapedoji aphan homestay, mane amethang daksi dopo, kecho kejun kedak tame, dak kedak local pipima ka products, dak kedo pipima katiki horma tame, alangtum theklongpo, lapen nampon longpo, lapen kejui adim tame isi isi pen, isi prekjak, isi ilitum asai angdeng ilitum thekpon longpo. Ningkan hini angbong nangtum lang-iklo, dak penang kapachelarji aphan ilitum klem ponbomlo. MP akehai, Delhi arongsopi along, alangli arjap thip pensi, alang klembom aphrang aphrang MP, mek kejang dun akam kali, alangli mek jangje. Alangli ekdom active pik, baji tri along de thor. MP minister atum along dam nangtum theklonglo. Alam kali, akamsi kepaklang alangli ke. কথাৰে নহয়, কামে পৰিচয় দিব বিচাৰিছে আমাৰ সন্মানীয় MP Amar Singh ডাঙৰীয়াই। কাৰ্বি আংলঙত সেই আমৰি সমষ্টিত যিবিলাক অভাৱ অভিযোগক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত তেখেতে বহুত কাম কৰি আহিছে। Lasi, nangtum aphan neli choningri abangke, dak akaprek ke nangtum aphan development akam nangpi thekthelo. Voreng avarsai nangpi thekthelo. Orunodoi scheme aning chiklo vang 1250 kelongle an tame non nangpelongdetpo Orunodoi, ako nangpithupo. Sang akejoi ration card tame, kelongle an tame ako nangpithupo. Netum prapjin pen non, atumi Chief Minister announce lo ke. Kelongle an tame nangpi aphan, netum bor-i ponpo. Pining, chiklo jon thom phiang bang petang nangji. Narendra Modi, third time haidet pen aphi, PMAY ahem nangpi Karbi Anglong aphan ke record lo. 29,000. West Karbi Anglong jasi hemso jasi, 10,000, 10,000 ahem nangpilo. La chiklo jon thom phiang bang petang nangpo. Adon tin tame, phelang ahem dolongle te nangji pu matha si nelitum lahai nangpilo. Lasi, nangtum aphan choningri ke, pini pen enbomlo, pini tame nangtum, je BJP a membership, nangtum anuttin ta en nangpo. Enetpo bo, BJP a membership. Enji bo. Okto jadi chanda tal kada wata. Dia poloma ke en nangji, ilitum akejoi pen sang kelong nangji apharman. Achiklo vang lata. Inut pen lin pho, idon pen lin 15 longji, bang throksi dolo pulote. Akejoi pensi kachelangji apharman. Ayushman Bharat card. Ningkan isi pen lakh 5. Akejoi pensi kachelangji avarsai nangtum long-ikji. Akejoi pen lakh isi ra suri tongke PMAY ahem. Pangrumpet ke lakh isi ra suri phlikep. Ithe lahai penene materials pensi lakh isi ra suri tongke ke kiki manam long-ikpo. Lahai avarsai kelongji aphan. Adon tin Orunodoi scheme achiklo vang. Sai chukki tine kedam nangne, office dun nangne pin pen, hajira chodunde pin pen, achiklo vang 1250 atangka, je nangtum account along mutvet nangji apharman. Lahai asai neng kelong nangji aphansi, ilitum PMAY, ilitum lahai apharman kelong nangji aphansi ilitum BJP a membership drive itum en nangpo. Nangtum inut de chesongse pin, andolon klemkle pin. আমি সংগ্ৰাম নকৰাকৈ, আন্দোলন নকৰাকৈ, ধৰ্ণা নকৰাকৈ, procession নোহোৱাকৈ, itum chejengje pin ilitum, je ilitum chesongse pin pen, bonkor ke pin pen ilitum All Assam along seat delimitation, MLA a-seat kethak, MLA constituency a-seat kethak, Laso angbong ke, ho, Mumjai adim thanpet, Hojai, Morigaon thanpet, Choknamur thanpet a-seat si Karbi Anglong vandet, Amri a-constituency, lata ST constituency, Inglong aso constituency. Ano kaprek nang photo longle thake, Inglong si na, toi uthibo nore, toi tu kiba Ronghang uthibo lage, Raju uthibo nore, ST, Amri constituency hoi gol etia. ST constituency, হয় নে নহয়, ৰাজু? এতিয়া আমি আন্দোলন নকৰাকৈ পাইছে সুবিধা। মাছলাই উঠিব পাৰিব, দিয়াফিং মাছলাই। ই উঠিব পাৰিব, আমাৰ জয়সিং ভোলা উঠিব পাৰিব। ইয়াতে ময়ো উঠিব পাৰিম, মইতো ST তো হয়। মই তুলিৰাম ৰংহাং উঠিব পাৰিব এতিয়া তেতিয়া। ৰঞ্জিত তেৰণ উঠিব পাৰে, এতিয়া হাঁহি আছে, উঠিব নোৱাৰিব। কয়লা কাম নকৰোঁ ইয়াতে, ইয়াতে আহি আমাৰ আমি আহিব নোৱাৰিব। এইবিলাক উঠিব পাৰে। Wala, ang sutun dang thilo ke, Nilibon Teronpi dak do, ladak thorulong lo dak ke. Lasi, dak ke Inglong aso atum si a-seat ilitum aphan kejoi si pi. Longsing do kita nang kai man thurji pu muna je PWD chairman tame mo ta kajoi bo. Kethurji pu ba nang kai man kajoi bo la ta PWD. Lahai atum ta dolo ta. Bijoy Teron ke dolo dolo la ta, la ta, la Amri Sipuri ke la ta. Thurji pu te. Alangli ke minority board a president na kai lo. Lasi, laso nelitum asai angdeng. Je chesong se pin pen. Ilitum ingu bube pin pen ilitum. Laso tovar nangji pu nelitum dharna dote pin pen. Athe nelitum aphan ahirjume nangpilo ke. Je nelitum Team Karbi Anglong Narendra Modi aphan kapehai lo ke, je Maslai aphan, Abhijit Kro kehai aphan, Rupsing Teron kehai aphan, Amar Sing Tisso kehai aphan, ahirjume pilo ke. Nelitum apharman, rat apharman pen, kedam kevang avar cycle longji aphan, nelitum nangja pithip lo, nelitum klem lo, Team Karbi Anglong, lasi nelitum dak tovar mesen nangtum aphan vanpilo. সন্মানীয় ৰাইজসকল, যে আপোনালোকে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে, মৰম কৰিছে, সহায়সহযোগিতা কৰিছে, মাছলাই ডাঙৰীয়া আপোনালোকে বিজেপি যোগদান কৰাৰ পিছত আপোনালোক ভোট দিলে, আগতে দিছে, এতিয়াও দিছে। আমাৰ MLA Rupsing Teron ডাঙৰীয়া আপোনালোকক ভোট দিছে। অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়া যোৱা কাৰ্বি আংলঙত 6 ST parliamentary constituency জিতা যোৱাবাৰ আমাৰ লোকসভা নিৰ্বাচনত আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোটটো তেখেতে আপোনালোকক ভোট দিছে। নৰেন্দ্ৰ মোদীক তৃতীয়বাৰৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী বনোৱাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে যিহেতু ভোট দিছে, কিহৰ কাৰণে ভোট দিছে? বীৰসিং ইংতি, নিলি, অম্পনাই, ৰংজাংফং, ৰাস্তা ভাল হ'ব লাগিব, হস্পিটেল হ'ব লাগিব, মডেল হস্পিটেল পাব লাগিব। ৰাস্তা পদূলি ইয়াত চিংথৌ আৰু আমাৰ আমৰিৰ মাজতে government degree college ইয়াত হৈছে। আৰু নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই যদি থাকে, এদিনো ইয়াতো ইউনিভাৰ্চিটি হৈ যাব, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। সেই গোটেইখিনি আমাৰ বিজেপি চৰকাৰে কৰিছে, বিজেপি পাৰ্টিয়ে কৰিছে, বিজেপি দলে কৰিছে, কোনেও কৰা নাই। গতিকে মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিম যে সেই ডেভেলপমেণ্টৰ কাম কৰা, উন্নয়নমূলকৰ কাম কৰা, আমাক আপোনালোকে যিটো আপোনালোকে আপোনাৰ সেই মেম্বাৰশ্বিপটো গ্ৰহণ কৰিব লাগিব। Hemprek tame autonomous state pu tame, Arjun Ingkoi pen kachesong. Hemprek amen pensi non Maslai kehai tame election nangthulo, lapen mupen pen selangli nangtum vote pi pen hai bom bang bomlo. MLA Rupsing Teron kehai tame, Hemprek ajoine pensi alangli tame town committee chairman thurdun pen, ward committee thurdun pen chairman nangman pen, alangli MAC nangmanlo, EM nangmanlo, non MLA ta nangman-iklo, alangli ta Hemprek apharman othit MP kehai, AUDC Karbi Lo Kacharli Asong, Karbi Student Association, alangli kapangtang abang pulo, Tiriti along Central Committee amaiphu. Nelitum ta cherapdunlo, halaso ahut, Hemprek pen amen pen alangli leadership ahut pen tame, Karbi Lo Kacharli Asong, KASCOM, KSA, KARSA, halaso pangtangsi, alangli tame bonkol pen chenglok, dharna pen chenglok, procession pen chenglok, hunger strike pen chenglok. Hate kanta janang lo movement keklem ajoine, neli methang mata, chiklo jonni ra isi, Hemprek amen pen neli tame jail janglo, phatek janglo, dobang jail lo. Lasi ilitum, helicopter asong atum ta dolo, otlo, sita ilitum kehang Hemprek abang chunchela. Lasi ilitum Hemprek ta longvek titi kaponai aphan, lahai ta ilitum klemponbom nangji. Non longle atum, dak semiconductor dak nangbipo, jagir dolo. Neliphan, voreng avarsai dak kedolokji si, 17,000, 16,000. Neliphan kota nangpi, 1000 ke nangpipo do Karbi Anglong pen. Laso kaprek ke, top priority ke, Amri Chinthong si, do amla Amri Chinthong si longpo do nang dak si. Amri constituency, Chinthong, lapen Duar Amla constituency si, dak jagir along, ilitum tebok het, dak semiconductor along, ilitum longle pul hai mobile along kedo, a chips kabonai, halahai, avoreng avarsai, dak atum pen atum longpo. Nelitum aphan, je dak feeling dun nangji. Atum ya ta neli Pijush Hazarika pen chingkila. Halaso training kedunji aphan, mo nanglelelang nanglelo pulote, neli Amri Chinthong, lapen ke Duar Amla constituency ariso ejang atum aphan si kepiponji aphan, neli bor-iponpo pusi nangtum aphan pachinilo don longle. Don longle atum, belek belek a-party atum ke, election nangpo, damjuipo. Pen APHLC ta ho, CPIML, ASDC ta ho, Congress ta ho. Latum thang nangpi thekthe. Congress, ASDC, CPIML, APHLC একো দিব নোৱাৰে। কাৰণ তেওঁলোকৰ চৰকাৰ নাই। চৰকাৰ আমি thang nangpi thekthe. না PMAY ঘৰ দিব পাৰিব, না অৰুণোদয়। Ai, ta, ta. De, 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 kado, de, de, hon, de, hon. Kado. De, atum aphan ko nangchoro na. Amarsing Tisso aphan ongdung avote pen kapehai apot, Amri constituency aphan, tini un-e pin pen, kado nangpajirlo kado. মাননীয় CM doctor. Lapen 5 pen ako 5 kilometers an ke lapen 10 kilometers, 10 kilometer ke labang ke black topping 5.5 wall. Retaining wall doji, drain doji. Lalo lapen dak pen abang ke hu Ompanai. Lapen Ompanai, lapen ke Birsingki Rongjangphong. Birsingki Rongjangphong anlo, lapen hu lapu ke Ampareng pen puan nang tiar bom nangtum chinilo. Laso atovar abang ke lake 5.7. 5.7. 7 lapen ke laso atovar abang ke kilometer 33. Lapen ke laso atovar abang ke, labang ke retaining wall doji, drain doji, lapen ke three coat black topping doji, WBM doji, laso ta kam abang ke chiklo jon 16 amo, rat hong. Lapen ke non tender korelo dak Ompanai, Amri Chinthong aso si kachelang siksa ke kajui kini chepon. Lasi dak nangtum chinilo, chiniji la district hospital asonlo dak model hospital si do. Model hospital dak abang ke X-ray machine pen chenglok, ultrasound pen chenglok, lapen ke belek belek dak machine dopik, lapen doctor tame nangdak cheng. Lasi lahai avarsai tame dak do. Lapen non dak degree government college ke nangtum dak theklonglo, Chinthong along kim bomlo, dhalai tanglo, la tame la gate a project tovar pen chenglok. Neli Ompanai Rongjangphong atovar pen chenglok, lapen ke model hospital pen chenglok, lapen ke government degree college pen chenglok, lapen ke dak veterinary guest house ta kim bomlo, PWD guest house ketangte dolang lahai kapetang-etpo, lahai pen nangtum ningkan hini MLA election aphrang isi dak Ompanai along isi kachelar asai angdeng nang. La model hospital ke komat pen si kam cheng? Non tender non last date ke 20, laso chiklo. Total ke 24. Sir, la tovar five, abang ke la company compensation ason do ma? Ave, tovar an ke non ke ho central pen ban detlo, lapen ke dak ta pen non ke compensation system nang ke ave. Contractor amen ke koson? Contractor amen ke Dam Construction Private Limited. Lason ke VP mesen a contractor, mesen a contractor le VP. Lasi nangtum ta cherap dun. Thank you. Nanglitum non abangke CEM Doctor Tuliram Ronghang damdet pen nelitum abangke sa kejunlo non mate, yak atum abangke yo sayun bomlo, nangtum ke. Neli pusitame sayun lo yo, lapu alanglitum pusitame bong kali, di pangrum, lang thai aphan ho yo. Lalo, lalo. Nam bong. Puna aro dolang. Arni so mati di lasi, thengpi abin ka along kesang lo mate tumon chidulo. Don marlitum non ne penang ana muluk atum ke lapu ahem chedam laplo, yo. Yo, lapu alanglitum ta non dak program along mate dok la, dak program kebidet pen. Langdet pen non abang lapu alanglitum ta hem kachedam thupo pulo tang yo. Alam abangke ali alongsi program kebi nangji don marlitum. Public meeting. Lasi lapu abang ali lo, lapen dak abang pini a-program kebi thai lo. Yo. Non abang itum hem kedam thupo pulo. Don marlitum, non abangke nelitum pu hem anat kedam thulo. Dak program dan dak meeting pusitame nelitum langdetlo mate dak nangdetlo. Non abangke nelitum dambomlo. Yo. Yo, kita motor bang arni solo. Labangso tovar don marlitum tuvi kahilami mate lapu ali di lapu sarok hini kasemar adim lo dak lo. Lapu aphi na monit dolang, lapen ha, tha dolang. Si, ini dun bomlo. Lasi don marlitum pini a-video mate pini a-vlog ke lapu-an chotlo. Non abang neli ta hem nangle-etlo, mate non neli hem alongsi dolo. Lapen nanglitum jongsi la neli vlog mate la neli video kelang pen ingsam pulote nangli jirpi jirpo dan aphan pusitame nanglitum share ik tha. Lapen nanglitum jongsi subscribe kelang mate subscribe ik tha, kelang longverji aphan la bell icon pusitame nanglitum ber ik tha mate la bell pu adim nanglitum all notification adim ber ik tha. Mate nanglitum alongsi neli video upload lo pulote chengsi klang dam ikpo. Lapen pini a-vlog ke lapu-an chotlo, dumi thangme, kurvangthu.